Yoo, maŋbii, nyɛhaa mi manye. Shikome ekoŋŋ lɛ nyɛsuɔlɔ Nii Otokunɔ Atɔ ni nyɛle lɛ akɛ Ga Tsɔɔlɔ, miba nyɛgbɛ nɔ shikome ekoŋŋ kɛ wɔ ŋmɛnɛ nikasemɔ ni gbɛi ji Ga Wiemɔ Kasemɔ. Bɛ belɛ matsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ koni makpee nyɛ fɛɛ kɛba Naa Dromɔtsɛ TV lɛ nɔ. Naa Dromɔtsɛ TV lɛ, wɔkɛɛ mɔ ko leee odai jɛ he. Maŋbii, ŋmɛnɛ yɛ wɔ Ga Wiemɔ Kasemɔ nɔ, nɔ ni wɔbaakwɛ ji Ga niŋmaa ŋaabii lɛ agbɛɛmɔi. Ga niŋmaa ŋaabii lɛ agbɛɛmɔi. Nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ the sounds of the Ga alphabet. The sounds of the Ga alphabet. Ni wɔbaakwɛ bɔ ni Ga niŋmaa ŋaabii lɛ hu gbɛɔ amɛhaa. Wɔbaaje shishi kɛjɛ klɛŋklɛŋ nɔ kɛyagbe naa. Ni eyɔɔ yaa akɛ dani wɔkɛbaaba naagbee, bo obaana miishɛɛ, ni bo obaabɔi kasemɔ yɛ owuiŋ. Mifite mibe kwraa, matsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ koni mada Naa Dromɔtsɛ, mɔ ni eje nitsumɔ kpakpa nɛɛ shishi babaoo, akɛ wɔmiitsɔ enɛfeemɔ nɔ bɔ ni afee koni wɔkɛba Ga wiemɔ yi. No hewɔ maŋbii, nyɛhaa ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ awa shishi. Agbɛnɛ hu lɛ, nyɛnaa nyɛle akɛ kɛji okɛ ohe bɛ badamɔ Naa Dromɔtsɛ TV nifeemɔ, bɛ belɛ shweremɔ sɔŋŋ baafee Ga kɛ Dangme fɛɛ nɔ. No ji akɛ nɔyaa yɔɔ baafee wɔnɔ. Naa, wɔbaaje gbɛ koni wɔkwɛ bɔ ni Ga niŋmaa ŋaabii lɛ agbɛɛmɔi lɛ yɔɔ. Miheɔ miyeɔ akɛ ole blɔfo nɔ momo. Ni ŋmɛnɛ jeee blɔfo kwraa wɔbaakwɛ, shi wɔbaakwɛ Ga niŋmaa ŋaabii lɛ hu amɛgbɛɛmɔi. Bɛ klɛŋklɛŋ nɔ ji a, a. No hewɔ a nɛ, kɛɛmɔ a. B nɛ, kɛɛmɔ b. D nɛ, kɛɛmɔ d. E nɛ, kɛɛmɔ e. Ɛ nɛ, kɛɛmɔ ɛ. F nɛ, kɛɛmɔ f. G nɛ, kɛɛmɔ g. H nɛ, kɛɛmɔ h. I nɛ, kɛɛmɔ i. J nɛ, kɛɛmɔ j. K nɛ, kɛɛmɔ k. L nɛ, kɛɛmɔ l. M nɛ, kɛɛmɔ m. N nɛ, kɛɛmɔ n. Ŋ nɛ, kɛɛmɔ ŋ. O nɛ, kɛɛmɔ o. Ɔ nɛ, kɛɛmɔ ɔ. P nɛ, kɛɛmɔ p. R nɛ, kɛɛmɔ r. S nɛ, kɛɛmɔ s. T nɛ, kɛɛmɔ t. U nɛ, kɛɛmɔ u. V nɛ, kɛɛmɔ v. W nɛ, kɛɛmɔ w. Ʒ nɛ, kɛɛmɔ ʒ. Agbɛnɛ z nɛ, kɛɛmɔ z. Yoo, masa matswa nɔ shikome ekoŋŋ maha bo. Enɛ, gbee diŋŋ koni obo gbɛɛmɔi lɛ atoi. A, B, D, E, Ɛ, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ɔ, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Maŋbii, bɛ belɛ, bɔ ni Ga niŋmaa ŋaabii lɛ gbɛɛmɔ lɛ yɔɔ ji nɔ ni mikɛba nyɛgbɛ nɔ. No hewɔ bei pii lɛ wɔbaanyɛ ni wɔkɛwo shwɛmɔ mli. Wɔbaakɛɛ a, abele. Kɛɛmɔ makwɛ. A, abele. B, bɔlɔ. B, bɔlɔ. D, duade. D, duade. E, eŋmɔmi. E, eŋmɔmi. Masumɔ koni ona ole akɛ ɛ, akɛjeee Ga wiemɔ shishi. No hewɔ wɔnyɛɛɛ wɔkɛɛ ɛ ni wɔtao wiemɔ ko wɔha lɛ. Kɛji ona eko nakai lɛ, bɛ belɛ blɔfo wiemɔ ni atao ni atsɛrɛ yɛ Ga mli, no akpɔtɔ blɔfo wiemɔ kɛwo Ga mli. Eko tamɔ economics, economics, no abaaŋma ɛ, shi Ga krɔŋŋ ɛ, ejeee Ga niŋmaa shishi. Maŋbii, ŋmɛnɛ misumɔɔɔ koni mikɛ nyɛ afee nikanemɔ lɛ, shi mikɛ nyɛ ebɛ bafee A, B, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ɔ, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Mikɛbaawa biɛ nɛɛ, ni masumɔ akɛ bo hu obɔ mɔdɛŋ ni okɛɛ yɛ shia, ni obo toi agbɛnɛ hu lɛ, kɛ onine shɛ nɔ, bɔ mɔdɛŋ akɛ obaagbɛ oshwa, koni o like, ni agbɛnɛ hu lɛ o subscribe, blɔfo kɛɛ ni o subscribe. Bɛ no ji akɛ ta he akɛ onya nifeemɔ nɛɛ, ni ogbɛ oshwa, ni Ga ashɛ he fɛɛ he yɛ shɔŋŋ shɔŋŋ kɛ kpaakpa. Be kroko lɛ nyɛbaanu wɔhe ekoŋŋ kɛ Ga wiemɔ lɛ kasemɔ yitso kroko. Mi mɔ ni mikɛ nitsɔɔmɔ ba nyɛgbɛ nɔ ji Nii Otokunor Atɔ, ni afɔɔ lɛ tsɛmɔ akɛ Tsɔɔlɔ Atɔ. Naa Dromɔtsɛ TV lɛ, wɔkɛɛ biɛ nɛɛ ji he ni Ga nilee tasuu lɛ yɔɔ. Naa Dromɔtsɛ TV, mɔ ko leee odai jɛ he. Wɔsɛɛ ko wɔbaakwɛ nɛkɛ a, abele kɛ amɛwɔ nii lɛ, mile akɛ otɛke etee shi, shi mikɛ tsotsoro biɛ naa, nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ. Mibɛ shi miikwɛ, miikwɛ bo. Mibɛ shi mi.